إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فيا عباد الله وزمرة المؤمنين رحمكم الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Sadaqallahul azim. Hadirin jamaah sidang Jumat di Masjid Hidayatullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia yang penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala ini, mari kita tingkatkan kualitas keimanan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya iman dan takwa, yaitu biimtithali awamirillah wajtinabu nawahihi ibtigha'a mardhatih, menjalankan segala apa yang diperintahkan Allah, menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah, hanya mengharapkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semuanya tergolong orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Allahumma amin. Salawat salam tetap terhaturkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ma'sum min adh-dhunub wal khati'at al-mab'uts rahmatan lil alamin, yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pembawa rahmat buat sekalian alam, yang terpelihara daripada salah dan dosa, dan mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan syafaat beliau yaumul qiyamah. Allahumma amin. Hadirin jamaah sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sungguhlah kita bersyukur kepada Allah. Kita berada di bulan Dzulhijjah, yang mana bulan Dzulhijjah ini merupakan salah satu dari keempat bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam firman-Nya dalam surah At-Taubah 36, inna iddatas syuhuri indallahi 12 syahra yawma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum, bahwasanya ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan daripada langit dan menciptakan daripada bumi ini ada 12 bulan, yang mana 12 bulan itu ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bulan Dzulhijjah ini merupakan bulan yang kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperbanyak daripada amalan-amalan saleh di dalamnya. Karena bulan yang mulia, maka kita dilarang melakukan hal-hal yang mencederai daripada kesucian dan kemurnian daripada bulan Dzulhijjah ini.
Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam firman-Nya kelanjutan ayat tadi, "Fala tadzlimu fihinna anfusakum." Maka janganlah kalian berbuat zalim di dalam bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan daripada bulan Dzulhijjah ini juga terdapat dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fajr. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wal fajri wa layalin 'ashr." Demi waktu fajar dan demi malam 10, yang mana para ulama menafsirkan daripada 10 malam di sini adalah 10 malam daripada 10 awal bulan Dzulhijjah. Sehingga para ulama ahli tafsir memberikan penafsiran ketika Allah Subhanahu wa taala yang maha agung, yang maha kuasa bersumpah dengan salah satu daripada makhluk ciptaannya, menunjukkan bahwasanya makhluk itu agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita mengisi daripada bulan Dzulhijjah yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala ini? Yang pertama adalah bagaimana kita bersungguh-sungguh di dalam beribadah dan meningkatkan daripada ketakwaan, keimanan dan amal saleh kita dengan berbagai macam bentuk ibadah yang kita lakukan. Di antaranya adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan bahwasanya amal-amal saleh di bulan Dzulhijjah ini, bulan Muharram yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, adalah akan dilipat gandakan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam." Tidak ada daripada hari-hari yang beramal saleh pada hari-hari itu yang lebih dicintai di sisi Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada hari-hari ini, yakni ayyamul ashr, yaitu 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Maka para sahabat pun bertanya kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Walal jihad fi sabilillah?" Apakah juga bisa mengalahkan daripada ketinggian pahalanya jihad di jalan Allah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Walal jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika bi syai'." Tidak juga bisa mengalahkan keutamaan daripada 10 pertama di bulan Dzulhijjah ini jihad di jalan Allah, kecuali mereka yang berjihad dengan hartanya, dengan nyawanya, sehingga dia tidak pulang ke rumahnya, yang tersisa, yang tertinggal hanya namanya saja. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amalan apa lagi selain daripada kita beramal saleh dengan sebagaimana di bulan awal bulan Dzulhijjah ini, yaitu kita melakukan memperbanyak daripada puasa. Baik itu puasa Senin Kemis, baik itu puasa Ayyamul Bid, baik itu puasa-puasa yang disunahkan oleh Allah, terutama daripada di awal-awal bulan Dzulhijjah ini. Kemudian terutama kita berpuasa pada tanggal 8 bulan Dzulhijjah dan juga tanggal 9 bulan Dzulhijjah, yang dikenal tanggal 8 dengan puasa Tarwiyah, sedangkan yang 9 adalah puasa Arafah. Yang pahalanya puasa Arafah itu bisa menggugurkan daripada dosa 2 tahun, setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Sebagaimana sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Siyamu yaumi Arafah ahtasibu 'ala Allahi ayyukaffira sanatan lati qablah wa sanatan lati ba'dah." Puasa tanggal 9 bulan Dzulhijjah yaitu Yaumul Arafah, aku berharap kepada Allah Subhanahu wa taala supaya sekiranya bisa mengampuni dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Di sini para ulama menafsirkan yang dimaksudkan mengampuni Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa 2 tahun ini adalah dosa-dosa kecil saja. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian amalan
yang dilakukan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat di bulan yang mulia ini adalah dengan menyembelih kurban pada tanggal 10 bulan Dzulhijjah, yaitu fi ayyamin nahr, yang mana pahala daripada mereka yang berkorban di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka dosa-dosanya pun akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum darah daripada hewan yang disembelihnya atas nama Allah itu jatuh ke atas tanah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha, "Ma amila adamiyyun min amalin", tidaklah ada seorang daripada anak Adam mengamalkan suatu amalan pada suatu yaumin nahri, di hari nahr pada 10 bulan Hijjah, ahabbu ilallah min ihraqid dam, yang lebih dicintai oleh Allah melebihi daripada menyembelih korban. Innahu la ya'ti yaumal qiyamah biquruniha wa asy'ariha, yang mana hewan-hewan yang dia sembelih dikorbankan untuk Allah nanti akan datang kepadanya di hari kiamat dengan quruniha, dengan sungu-sungunya, dengan bulu-bulunya, yang semuanya akan datang menuju orang-orang yang telah menyembelih korban tadi atas nama Allah Subhanahu wa taala. Wa anna ad-dam la yaqa'u min Allah bi makanin qabla an yaqa'a min ardhi fatibu biha nafsan, dan darah-darah daripada hewan korban tadi sebelum menyentuh pada tanah sudah diampuni dosa-dosa orang yang menyembelih korban tadi. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu besar manfaat daripada beribadah di bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Dzulhijjah ini, yang salah satu lagi merupakan di bulan Dzulhijjah ini Allah Subhanahu wa taala membebaskan daripada hamba-hambanya dari api neraka melebihi banyaknya di bulan-bulan yang lain yang dibebaskan oleh Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min yaumin aktsar min ayyutikallahu fihi man minan nari min yaumin Arafah." Tidak ada suatu hari yang melebihi Allah Subhanahu wa taala memerdekakan daripada hambanya daripada api neraka melebihi daripada banyaknya orang yang dimerdekakan di hari Arafah. Wa innahu la yajni sumaybahi bihil malaika, kemudian Allah Subhanahu wa taala mendekat dan Allah Subhanahu wa taala membanggakan hambanya itu di hadapan para malaikat. Seraya Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Ma arada haula", apa yang mereka inginkan, mereka yang beribadah kepada aku, Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, mudah-mudahan kita bisa memaksimalkan diri di bulan Dzulhijjah ini untuk bisa beramal saleh dengan sebanyak-banyaknya, karena beramal saleh di dalamnya akan dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama melakukan daripada ibadah puasa pada bulan Dzulhijjah ini, terutama di hari Arafah maupun Tarwiyah. Kemudian kita juga bisa menghidupkan malamnya dengan ibadah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan qiyamul lail, dan mudah-mudahan kita semuanya tergolong hamba-hambanya yang dimerdekakan, dibebaskan dari api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Qala Allah taala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi kama amara wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar
وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة المشركين أعداءك أعداء الدين. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن والطاعون والكورونا عن بلدنا إندونيسيا هذا خاصة، وعن سائر بلاد المسلمين عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعم يزدكم ولذكر الله أجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون.